Карджын адӕмы хъуыддӕгтӕм ма се ргом здахынц Уӕрӕсейы пенсион фонды. 2019 азы фыццӕгӕм январӕй фӕзынд закъон, цӕмӕй пенсиисджыты кар сабыргай фӕбӕрзонддӕр кӕна. Ӕмӕ уыйадыл фӕзынд ӕмбарынад предпенсионный возраст, зӕгъгӕ. Ацы статус лӕвӕрд цӕуы 5 азы ма пенсимӕ рацӕуынмӕ кӕй фӕхъӕуы, уыдонӕн. Ацы аз уыдон сты сылгоймӕгтӕ. Сты азыл фӕндзай иу азы кӕуыл цӕуы ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕй та 56 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдон. Ома 1968 азы чи райгуырд, уыцы сылгоймӕгтӕ, стӕй 1963 азы чи райгуырд, уыцы нӕлгоймӕгтӕ. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыцы адӕмӕн та ис федералон уӕлбартӕ. Уыдонӕн бар ис раздӕры пенсион кармӕ фӕцӕргӕйӕ хи суӕгъд кӕнын зӕххы ӕмӕ исбоны хъалонтӕй. Афӕдз дыууӕ хатты куысты бынат бахъахъхъӕнгӕйӕ фадат ис диспансеризаци скӕнынмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ацы категоримӕ цы адӕм хауы, уыдоны куыстмӕ куы нӕ исой, уӕд фӕллойады разамонджытыл сӕмбӕлдзӕн административон кӕнӕ уголовон хъуыддаг. Пенсион кармӕ чи фӕхӕццӕ кӕны, уыдоны лӕвар сахуыр кӕндзысты ног дӕсныйӕдтыл, стӕй ма фӕфылдӕр кӕндзысты ӕгуыст адӕмӕн ӕхца ӕххуысы бӕрц. Цӕмӕй ацы уӕлбартӕ къухы бафтой, уый тыххӕй пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдоны хъӕуы уӕлбартӕ цы куыстуат дӕтты, уыцы хайадмӕ курдиат бадӕттын. Уыдон та сты хъалон исыны службӕ, куыстдӕттыны комитет ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады службӕ. Цӕмӕй хъӕугӕ гӕххӕттӕ нывыл арӕзт ӕрцӕуой, уый тыххӕй хъӕуы Уӕрӕсейы пенсион фонды сайты хи кабинетмӕ бацӕуын, кӕнӕ та комкоммӕ бынӕттон пенсион хайадмӕ.